in zawa in chi bei le vek ule hei tun trum chu pi pakhat ram an huan kalna savom ne na in tok lo maya ama ro chu har sat na em tok lem lowa azia khop maya lompui om khop maya chuan ama hi anan subscribe ngal bokanga chuan thir tu te kha afunin ka ron da don lova description lama khanin a link ka ron da nga afula in endu ani chuan in lo va en sakanga chuan in lo subscribe thuk bok don ni o tuna kan lo thir tan nang hei atham po hi anom mel khop maya an huan vel te po hi anom mel boka ka soyang khanin hetianga savom ne na alive taka hanin ton hian chuanin ril ru te po achi ai lo thei don lowa ama ro chu ama hi a huai hi katia hetianga chuanin han tlan chet nal nal mai om kha an la thlir kwal vela mo ngun takin thlir tu te khan in lo ngai thla nga chuan min la subscribe lo in omani chuan khongai taka min lo subscribe zel tur khanin karon som tak mek mek chu ni o tikhonin a huan an sam lai ati fai lai mol mol khwanin apia arala sonin apia deuh lok ani chu sathom kha hrian ya rang dein an hoi phei vata chuanin a engsa berange ti poka ala sabik chiapon ka ring lawa nge alo mulok to thir zelang o van den du don em
khu ta khu aron dum nul nul ko mo alen mel ro pui mai se thêm liền thul khớp mày khu mò tu quan in ram lama ti mai tiang ngo lama alet le ani a lau om dan tur chu alai funga ta han mu phei chuanin a lau om le zual do na kei phei chu ka ti thina silai nen po ramwak po ni la savom emo sakai mo huila khoi mo jok jok ka kap ngam lawang ka ti thin ya tiang khop chuanin savom te hi an bon bi ka an tuana tha a baka savom pe chu an liana an mol em maya mi han ti nat te hi an chinga tun ka tong lo holo sengin amaro chu hum halte kan ti tur poimo tak ani a kan te hinan o ka lo ka thadau berzo kan chu tay na huai hi ka ti khop maya tikoni na zukhir non le ania he level khu ama thlang zone level khu ning riam hu na kamo a huai ve hrim hrim chempui nen chawa hanin enlet zukhir le tur kon chonin pa huai sen tak ni chu angai khop mai ole thlir tu te ka soi tong khanin ya fulin ka ron da don lova restriction khanin link ka ron da nga in endu ani chuan lova en sakanga chuan in lo subscribe thau bokanga ole